Azul, lḥemdullah, atan jardin-nni tizgan rrif la mairie Tizi Wezzu. Waqila ssazedgen-t. Ḥuccen akkit leḥcic nniḍen, lqaɛa akkit, kksen-t. C'est une bonne chose. U ttheggin, akka tettwalim dakini, ttheggin d acu ara s-xedmen. Acu ara s-xedmen? Atan wwin-d akk ttawilat bac ad as-qeɛden. Ah, c'est une bonne chose. Il y a pas mal d'arbres qui ont été abattus, hein. Anɛam? Il y a quelques arbres qui ont été coupés, malheureusement. Ilaq wid yessnen. Ilaq wid yessnen, normalement. Atan ihi xedmen les travaux, neẓra d acu i bɣan ad xedmen. Mazal tura kan i bdan xeddmen. Mais déjà fersen-t, c'est une bonne chose. Imi t-fersen, d acu kan, yiwen ad ikukru, ad as-yini asmi ara t-fakken, ad yuɣal diɣen la gestion administrative, akka am ujardin colonel Muḥend Welḥaǧ, raḥma Rebbi. Anda c'est des horaires administratifs, ɣef 9 alamma d 6 i ttuqamen, i tteftaḥen. I tefsut, ad tebɣuḍ ad truḥeḍ ad teqqimeḍ dinna ɣef 7 n ṣṣbeḥ, neɣ ad tafeḍ yeɣleq. Donc, les jardins, ma ten-xedmen, malheureusement, hata. Espérons que ad xeẓren la population, ticki tebɣa ad truḥ ad teryeḥ deg umekwan am wikini, ad taf l'accès, il est libre. C'est le plus important. Même ma yella ad t-xedmen, ad cebbḥen, umbeɛd ad t-ɣelqen, wala ma nefhem acuɣef i xeddmen akkenni, surtout jardin colonel Muḥend Welḥaǧ, yeɣleq ala des horaires administratifs i keččmen ɣur-s, ur ẓriɣ ara tineggura-agi waqila yeɣleq akk ya. D akken ad wen-d-iniɣ, lmuhim, atan c'est un projet, ttqeɛɛiden-t. Walaɣ-d la dernière fois les agents de l'APC d-iruḥen ssizdigen-t. D lɛali. C'est une bonne chose. Aya. بقاو على خير. Bye bye. Wayen kan Meɛtub, kul tiqernit ad iyi-d-tafem.